ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wa tadhakkur wa tazkir wal ibadah wa istifadah wal hasi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jalla wa dalalah alal huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa sawabih wa ajrih wa qurbih minallahi subhanahu wa ta'ala. Kembali bersama-sama kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpahan taufik hidayah sehingga kita bisa kembali berjumpa, bersilaturahmi, berkumpul dengan tujuan yang mulia di tempat yang mulia. Salawat serta salam selalu terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabat-kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Yang kita cintai, kita muliakan segenap para habaib, para alim, ulama, para tokoh masyarakat, para hadirin hadirat rahimakumullah. Masih kita membaca kitab Pelajaran Tangga Ibadah sampai kepada masalah zakat buah-buahan. Sudah kita menyelesaikan tentang masalah zakat ternak. Kemudian kita membicarakan pulang tentang masalah zakat buah-buahan. Kemudian jar musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bih, ujar beliau, buah-buahan yang wajib zakat kurma dan anggur. Jadi buah yang wajib dikeluarkan zakatnya itu hanya dua macam. Pertama buah kurma, jadi kita buah tamar. Kemudian yang kedua buah anggur. Adapun selainnya daripada buah-buahan maka tidak ada zakatnya. Banyak kayak buah-buahan lah. Nah, padahal namun secara perkebunan wah ini banyak orang yang berkebun yang mungkin jumlahnya miliaran, seperti kebun sawit, sawit kan buah, kemudian kebun ngiur, perusahaan negana-negana, kebun pisang. Yang di kebun itu biar pisang ada syarat-syarat, tapi 5 biji gunung sekali bakabun. Ada kali ada. Bakabun lumbuk aja di kabun, tapi 10 hektar kabun lumbuk kayak bahandak ada sugih. Bakabun biar nang larang lah, sadikitannya bakabun anggur. Cuman 3 rapunannya di halaman ada banyak juga duitnya. Nah, cuman yang wajib zakat buah-buahan ini 2 macam aja, anggur lawan kurma. Sisanya itu ada wajib zakat. Meskipun banyak jumlah dan banyak pohonnya, ada wajib. Kemudian syarat-syarat wajib zakat buah-buahan. Kembali
dijelaskan oleh musannif rahimahullah taala tentang syarat-syarat wajib zakat buah-buahan. Yang pertama Islam. Sebenarnya Islam ini syarat seluruh zakat lah. Jadi wajib zakat ini bagi orang yang beragama Islam. Maka kada wajib apabila orangnya itu non muslim atau kafir. Bila kada Islam kada wajib zakat. Arti kada wajib zakat bila inya kada mengeluarkan zakat, maka kada boleh dituntut oleh hukum Islam untuk memaksa mengeluarkannya, kada boleh. Nah, tapi amun orang Islam kada mengeluarkan zakat, nah kayaknya bila ada keputusan dari apa ngarannya pemerintahan Islam, maka secara paksa ditarik harta zakatnya boleh dengan sesuai undang-undang yang diterapkan apabila berlaku hukum Islam. Tapi amun inya orang kafir, maka kada boleh diganggu gugat hartanya, dibiarkan. Kenapa? Karena Islam ini rahmatan lil alamin. Islam ini menghargai lawan orang lain. Nah, jadi Islam ini mengurusi nang beragama Islam dan menaungi orang nang kada beragama Islam. Adapun orang yang murtad, yang keluar dari agama Islam, maka ditahan hartanya. Arti ditahan hartanya kada diambil zakatnya. Apabila inya kembali masuk Islam, maka dituntut untuk mengeluarkan zakat yang mana semasa murtadnya inya kada mengeluarkan. Dituntut. Kenapa? Untuk memberi pelajaran kepada orang yang murtad. Apabila mati dalam keadaan murtad, maka harta si murtad ini jadi paiun, jadi harta keuntungan perbendaharaan Islam. Nah, jadi kada milik si ahli warisnya, kada lah. Jadi kepemilikan harta apa ngarannya kepengurusan. Apabila ada orang Islam itu berisi tempat, nah apa jadi kita wahin apa ngarannya? Baitul Mal. Nah, Baitul Mal itu jadi kita rumah perbendaharaan harta orang Islam. Karena harta itu nang dikelola oleh pemerintahan Islam. Nah, maka bilanya orang murtad nang mati dalam keadaan murtad, maka karena hartanya ditarik, dimasukkan ke Baitul Mal. Jadi sudah kita ketahui orang murtad bila meninggal itu hilang kepemilikannya. Kemudian yang kedua merdeka. Jadi syarat wajib zakat itu orangnya merdeka. Bila budak kada wajib zakat. Nah, tapi budak ini ada beberapa macam. Jadi bahar itu ada perbudakan. Kemudian budak ini ada macam-macam ngarannya. Ada ngarannya kinnun, ada ngarannya mukatabun, ada ngarannya muba'adun, ada ngarannya mudabbarun, ada ngarannya umul walad. Itu macam-macam status budak. Kemudian yang dinamakan al-kinnu itu budak tulin ya kita, sempurna kebudakannya. Itu abdun kamilun, budak nang sempurna kebudakannya, itu ngarannya kin. Kemudian yang kedua al-mukatab. Siapa mukatab? Ini budak hamba sahaya yang sudah ada kesepakatan inya lawan pemiliknya, apabila mampu atau membayar dengan harta yang sudah ditentukan oleh patuanannya, maka inya merdeka. Nah, jadi inya dibebaskan oleh patuanannya untuk mencari harta, untuk menabusi dirinya supaya inya merdeka. Nah, maka itu ngarannya mukatab. Kemudian al-muba'ad itu budak hamba sahaya yang sudah separuh dirinya itu merdeka. Dengan dimerdekakan oleh patuanannya,
atau tadi dengan caranya menabus sudah separuh dirinya, maka itu ngarannya muba'at. Kemudian yang keempat ngarannya mudabbar. Apa al-mudabbar ini? Budak hamba sahaya yang ujar patuanannya bila inya aku mati kaina ika merdeka, maka itu ngarannya budak mudabbar. Kemudian yang kelima ngarannya ummul walad. Ummul walad itu perempuan, budak perempuan yang melahirkan anak sebab digauli oleh patuanannya. Ujar patuanannya, ini anak anakku. Nah, maka umaknya ngarannya ummul walad. Nah, karena dua orang ini kada boleh dijual lah. Mba'at lawan mudabbar itu kada boleh dijual. Kenapa? Karenanya sudah janji merdeka. Karenanya otomatis merdeka bila mati patuanan. Nah, itu macam-macam budak. Jadi itulah macam-macam budak. Ada 5 macam tadi budak. Kemudian yang ketiga, syarat zakat itu milik yang sempurna. Kepemilikannya harus sempurna. Bila kada sempurna kepemilikannya, maka kada wajib dikeluarkan zakat. Contohnya siapa? Yaitu kepemilikan budak yang mukatab. Budak yang mukatab ini amun inya becari hartanya milik inya, tapi lemah kepemilikannya. Kenapa? Karena inya masih harus menahuri dirinya sendiri supaya inya merdeka. Jadi kada dituntut untuk mengeluarkan zakat, kada wajib bagi inya. Meskipun inya bisi harta nang mencapai harta zakat, berdagang umpamanya inya, bakabun umpamanya inya, tetapi statusnya masih budak mukatab. Hutangnya belum lunas lagi anu patuanannya nang harus dibayarnya. Nah, maka inya kada wajib zakat. Umpamanya nya behuma taulih 600 gentang, 1000 gentang, kada bezakatnya. Nah, kenapa? Karena inya belum malunasi dirinya seorang. Jadi kepemilikannya itu lemah. Jadi harus milkutam, milik sempurna ampun seorang. Kemudian pulang yang keempat, cukup perhitungan banyaknya atau nisabnya sampai nisab. Nah, hitungannya karena nisab apa ngarannya, zakat buah-buahan non zakat biji-bijian itu sebanyak 5 ausuk. Nah, karena kita insya Allah perjelas dan kita kaji kembali takaran dan jumlah berapa yang dikeluarkan ketika orang bertanaman buah-buahan atau biji-bijian. Jadi harus sampai nisab, sampai hitung. Jadi seberataan zakat itu ada nisabnya lah. Nah, kecuali zakat fitrah ada nisab. Kalau zakat fitrah hanya ada syarat, bila inya tetamu bahagian Ramadan, tetamu bahagian hari raya, wajib zakat fitrah. Umpamanya lahir akhir bulan Ramadan lahir, nah maka wajib zakat fitrah. Nah, jadi tetamu bulan Ramadan, tetamu hari raya. Lahir malam hari raya ada tetamu, berartinya bulan Ramadan. Nah, kemudian yang kelima, tidak disyaratkan setahun. Jadi zakat buah-buahan ini kada disyaratkan harus setahun berjalan, kayak zakatnya tijarah, zakatnya ternak ada. Buah-buahan zakatnya apabila waktu musimnya. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa atu haqqahu yauma hasadih, keluarkan zakatnya bila sudah sampai waktu panennya. Jadi bila panen hanya dikeluarkan. Bila kada panen kada kau dikeluarkan. Nah, masih aja di pohonnya kada kau juga mengeluarkan putiki dahulu. Nah, di putiki itu hanya ditakar, hanya dikeluarkan zakatnya. Nah, kemudian yang perlu diperhatikan, ini banyak pertanyaan lah.
biar kita simpangkan sedikit. Turiang dizakati kadakah aja? Turiang itu masuk dalam kategori zakat. Jadi biji-bijian, buah-buahan ini sama zakatnya lah. Tata caranya, kaifiatnya, takarannya sama. Jadi amun inya buah atau biji-bijian kayak kita kan bahuma nih, bila paninnya di dalam 1 tahun maka wajib digabung benihnya. Munnya kada sampai pamulaan, ketika digabung sampai dikeluarkan zakatnya. Umpamanya bahuma nang apa ngarannya, bahuma sekali dapat 200 gantang, berarti kada sampai nih. Kemudian bahuma 2 kali dapat pulang 200 gantang, berarti sampai. Nanti dikeluarkan zakatnya. Umpamanya bahuma 200 gantang, tak oleh turiangnya 200 gantang, sama harap bener bang turiang lah. Nah, dikeluarkan juga zakat. Pokoknya jangan bila inya paninnya masih kategori di dalam 1 tahun maka wajib digabung meskipun pian 3 kali bahuma. Kemudian cara menghitung tahun kayak apa? Memakai bulan Arab, yaitu mulai bulan Muharram. Kan bulan kita Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamiul Awal, Jamiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nah, di dalam 12 bulan ini bila dalam 1 tahun ini pian bahuma beberapa kali kah? Nah, itu digabung terus tuh. Artinya bila kada sampai zakat digabung, bila sudah sampai dalam setahun panen tadi keluarkan. Ini ada juga orang amun dilabihi bedahulu pang ja, ini banyak junang dilabihi bedahuluhan. Dilihat turiang ada banyak labihi. Amun labihannya itu mencukupi haja lawan turiang, maka kada apa-apa. Amunnya nang melabihi tadi masih kurang, tambahi pulang zakatnya. Nah, itu jangan dikira-kira aja dihitung. Jadi perlu benar lah masalah zakat benih ini. Perlu benar masalah zakat benih. Karena pula penggunaan zakat, hati-hati menggunakan zakat, jangan dibawa jarahan ke sakumpul, sewakan ke motor, jarahan ke sakumpulan ya. Dikira orang nampak asalnya duit zakat kada boleh. Nah, itu kayaknya pembahasannya di penghujung, masalah membagi zakat itu kayak apa tata caranya, kemudian ke mana mengarahkan. Yang penting ini ke mana mengarahkan lah. Nah, karena masalah zakat ini lain harta milik kita, itu perlu pian ketahui. Pas pian sampai zakat itu harta milik orang lain, lain harta pian, cuman liwat pian dan pahalanya gan pian. Nah, tapi lain ampun pian, jadi kada boleh lagi dihendaki harta zakat. Apabila tidak dapat salah satu dari syarat-syarat yang 5 ini tidak wajib zakat. Jadi bila nang 5 macam ini kada sempurna, maka kada wajib dikeluarkan zakat. Yang pertama Islam, yang kedua merdeka, yang ketiga milik sempurna, yang keempat sampai nisabnya, yang kelima tidak disyaratkan harus setahun, buah-buahan dan biji-bijian zakatnya musim panen. Bila sampai musim panen di sana dikeluarkan zakat. Kemudian pulang insyaallah yang akan datang masalah zakat biji-bijian menyempurnakan zakat buah-buahan.